Simna Vidyasagar Gram Panchayat ni Deputy Chief khobwi member BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolo hapkha Hejamara Tipra Motha Party Office o. MDC Robindra Debbarmani manjakmung bai BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolo hapkha, Tipra Motha bodolni bana romlaikha. Tei tabukni simi Tipra Motha bodolni wngwi samung khlai thanani, Tiprasarokni samo tongnani, Bubagrano loge rinani kha wansugwi kwcham bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. Borokno lamsokha MDC Robindra Debbarma. প্রধান, উপপ্রধান, মেম্বার। হ্যাঁ। আজকে নতুন করে তিপ্রা মথায় জয়েন যারা করেছেন তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Chini media person rokno tini belai belai kheno jora kaham 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak Vidyasagar Gram Panchayat, Vidyasagar Gram Panchayat, o Gram Panchayat ni pradhan, upopradhan, member soho borok songkha goristhota tini BJP yakarwi tini Tipra Motha eba kheba TCF o borok Bubagrani adorsho nitino hamjagwi tini borok chwng bai baksa wnglai phaikha. Tini abono lamsogwi tini borokno ang kok kwcharkha. Nini dophani bagwi, nini manthaini bagwi borok jodi somorthon khlai phaikha hwnkhe, nwng borokno maya saknai. Aja kono sondeho kwrwi, onek, onek pondit rok onek kisu kok sao, bishesh kore jara bortoman CPIM birodhira, tara onek kisui bole, borok onek kisu kok sao. Biyang thang adongni Tiprasani kok, biyang thang adongni Greater Tipraland, tabuk tangwi Bangali bosongni borokno tubuo, oro Bangali, Pahari, Hindustani ni kunu kwrwi. Karon ADC elakao joto somproday tongo. Ar Bubagrani wansukmani bini kunu manifesto ma kwrwi Tiprasano, mane wanjwino bad rwui, Hindustani no bad rwui, Manipuri no bad rwui, Muslim no bad rwui, sudu Tiprasa simi Greater Tipraland hinwi kunu dabi khaimani kwrwi. Boni bagwi bo srai srai. Bo naio development, unnoti, sabka saath, sabka bikas, sabka prayas je sama hai. Somotolo development wngkha khai, gramo bo somotolo development mangnai, paharo bo development mangnai. Sudu municipality elaka, municipal corporation elaka ba yang somotolo simi unnoto wngkha wnglak. Kintu chwng bai baksa jara tini Simna Bidhan Sabha Kendro prai soita gram panchayat tongo. Kunu development wngya. Kisu songkhok netritwo tongo, sudu Modi ji ni bumung rwui ba rajyoni nini Manik Saha ni bumung rwui, BJP ni bumung rwui kwbangma neta rok lutpat khai tongkha. Obo kaisa ekta proman khai rikha je oboni birudde tini suchar wngkha. Ebong agami dino chwng je Tipra Motha Simna elaka soho sara rajyo o ekta songothon no teibo shoktisali khaina bagwi, kwrak khaina bagwi chwng kwbangma tabuk bebosta nahari tongo. Boni bagwi chwng rajyo committee BJP no bo sanai, borokno bo chwng sao, obo kunu bekti party ni birudde ya, je jani hamjakmani, je jani ichha, se Pahari phangkha, bo Bangali phangkha, nini Hindustani phangkha, borok phaimano kunu osubida kwrwi. Aboni bagwi tini borokno ang khabai khukbai lamsogo, tini pradhan, upopradhan, member tini chini logi tongo. Hambai. Bwswk family bwswk member join? Tabuk kotok chini agi member tongo tini khoroknwi. Chini agi no member tongo, hingkai tabuk khoroknwi phaijak. Nine member o five member sok tongo. আজকে বিদ্যাসাগর গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান, উপপ্রধান এবং আমার সহ দুজন মেম্বার আমরা টোটাল, আগে আমাদের একজন মোতার মেম্বার ছিল, টোটাল আমরা পাঁচজন, আজকে চারজন টোটাল আমরা মোতার দলে আজকে আমরা জয়েনিং করেছি। আর জয়েনিং করার আমাদের মেইন কারণ হচ্ছে, আমরা দীর্ঘদিন ধরে ভারতীয় জনতা পার্টির জন্য কাজ করে আসছি। দিনরাত আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির জন্য কাজ করি, যেখানে মিটিং, যেখানে প্রোগ্রাম, আমরা সব কিছু করি। কিন্তু এত কিছু করার পরও আমাদের কোনো মূল্য নেই। আমরা আমাদের যে অধিকার দিয়েছে প্রধান, উপপ্রধান, আমাদের মেম্বারদের, আমরা আমাদের নিজের মর্জি মতে আমরা কোনো কাজ করতে পারি না। এখানে থার্ড পারসন ডিসিশনে আমাদের কাজ করতে হয়। এটা আমাদের বড় দুঃখ হয়, কারণ আমরা, মানুষ আমাদের কাছে আসে মানুষকে সাহায্য সহযোগিতা করার জন্য, কিন্তু আমরা মানুষের জন্য কিচ্ছু করতে পারছি না। তাই আমরা চিন্তা করলাম, যেহেতু এখানে আমাদের তিপ্রা মথা দল ভিতরে এবং সমতলে যেভাবে মানুষের উন্নয়নের জন্য কাজ করছে, তাই আমরা চাচ্ছি যে আমরা এই দলে সামিল হয়ে আমরা যেন মানুষের জন্য কাজ করতে পারি। এটাই আমাদের শেষ কথা।